Eléyìí ni ẹ̀yọ́nú asínà tí a máa ń ṣe sí orí ìdodo. Kò náà ju nǹkan méjì lọ. Tẹ́ bá ń wò ẹ́ rí i pé ìdàbà ẹyin adìẹ ni. Kí là ń pè ní ìdàbà ẹyin adìẹ? Òun ni kòlòfo tí ẹyin adìẹ tọ́mọ adìẹ tó jáde kúrò lára ẹ̀. Òun la ó lọ̀. A ó lọ̀ yóò kúnná. Ẹ̀yọ́nú orí ìdodo òun là ń ṣe yìí. Má gbàgbé pé kó bá mi share ètò yìí, kó bá mi like ẹ̀, kó dẹ̀ bá mi follow page. Ǹtẹ́ lómi a máa dààmú káàkiri fún alóhùn wá ẹ̀yọ́nú, nǹkan àánú, nǹkan tí ọ̀nà òun fi máa là, tí wọ́n á fi máa tarí àánú sóhun. Ìkan nínú ẹ̀ lára mú wáyé. Má gbàgbé pé nọ́mbà tó lè pè mí sí òun ni 07049054403. Tí a bá ti lọ tán báyìí, a wàá fi òrí kó níwọ̀nba. Ẹ rí i pé mi ò jẹ́ kí òrí náà kó pọ̀ ju oògùn tá a lọ síbi ọlọ́rí lọ. Òun láwa fi òrí kó. Tá a bá ti fi òrí kó báyìí, a máa fi sí orí ìdodo láàárọ̀. Tá a bá ti wẹ̀ tán, a máa fi ra ìdodo. Ó ṣiṣẹ́ ìyọ́nú púpọ̀. Gbogbo ibi tó bá ń dé ayé á máa yọ́nú sí ẹni.